Gran fogata para compartir. Encuentro con los abuelos en la sede Eloy Silva. Este día nos encontramos todos los abuelos que hacemos parte del proyecto. ¿Cómo? Pues nos reunimos haciendo fogatas donde los nietos estuvieron comiendo, escuchando mitos, cantando historias y haciendo diferentes representaciones, donde todos disfrutamos, donde estuvimos compartiendo con los abuelos, la coordinadora y los profesores, donde todos los niños de labor social estuvimos al pendiente de cómo estaban sucediendo las cosas, haciendo acompañamiento, dando instrucciones. Además de esto, se hizo una gran participación de todos. Agradecemos a todas las personas que hayan participado. Esperemos vernos próximamente.